Abaremi korwa ase ekaunti ya Kisii nigo baumerana ase omochie obosongo ensemo ya ATC abwo ase bakwanera amange igoro y'ebimeri ao ao roboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Oboremi nabwo egete ki'omogongo ase ogokinia uchumi y'ense yaito ya Kenya. Abaremi be chikagwa korwa orogongo rwa Gusii naboigo korwa Homa Bay rituko ria rero mbakora omosangerekano oyio ogwenerete koragwa nomowaziri bw'oboremi Peter Munya oyio otaikerana na gotoma omokonyi oye erio gokwanera chinchera chirabwatigwe gokonya abaremi erio gochia gokinia rigesa. Tuangalie hii mambo ya price. Unajua price ikiwa mzuri hata mtu mwenyewe ana, a, anafanya kazi kwa bidii akijua atapata kitu. Bonus pia tutajadiliana na yeye nione bonus hii hii tea wanapata bonus, mbona coffee hawapati? Nitamwambia watu wa Kisii wamesema wanataka bonus. Kwa hivyo wewe jibu au mara moja. Mambo ya factories, nimeona mmesema factories ziko na matatizo. Uh, vile commissioner amesema kuna chache zile ambazo tumesupport, lakini tutaendelea uh, kusupport na tuongeze mkono kidogo ili eh, factories zetu ziweze kufanya kazi vizuri, zilipe wakulima vizuri. Tuwe na nursery za kutosha ambazo tutatoa tutafanya uh, research ama utafiti tupate zile mbegu ambazo zitafanya vizuri zaidi. Hesman Onsarigo, oyio ore omowaziri bw'oboremi ekaunti ya Kisii, nigo nere akwanera abaremi ase omosangerekano oyio, ase boigo abarai ao ao basanga nabaremi abwo. Production of coffee in Kisii imeenda ikienda chini kwa sababu ya pay. Tusaidiwe tupate machines mzuri, ndio utaona quality ya coffee ya Kisii ikienda juu. Tusaidie maneno ya seedlings, tusaidie hiyo waiver. Ninge waomba wakulima wetu, serikali ikitusaidia kutoka upande huu, na sisi pia tukae gangari kutoka upande mwingine. Kumaliza mambo ya corruption upande ya Masaya. Abaremi korwa chinsemo echio chionsi nigo barua amagani abo ase basaba eserekari kobainyora ase oboremi bwabo. Farmers are complaining about inquiry when they go to inquire about the SACCOs or what is there in the SACCOs, it takes too long. And the inquiry fee is just too high. Awe imeharibika. Munaona viongozi munakula pesa ya wakulima. Ginkoripota ria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi.